Республикӑри шӑтӑк-путӑк асфальт ҫула саплас ӗҫ кал-кал пырать. Чӑваш автоҫул пӗрлешӳ Чӑваш Енри 2000 ҫурӑ ҫухрӑм ҫула тирпейлесе тӑрать. Вӗсене ҫул хӗррисене, унти паллӑсене, автопавильонсене ҫӗнетмелли юсамалли, ҫул-йӗрпе ҫыхӑннӑ тата ытти ӗҫе пурнӑҫламалла. Ҫак тапхӑрта вӗсем мӗн енӗпе тӑрӑшнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Юхӑнма пуҫланӑ Ишек Элӗк автомобиль ҫулӗ кунсерен ҫӗнелсе илемленет. Ун пичӗ ҫинчи сурансем ҫул-йӗр ӗҫченӗсем тӑрӑшнипе кӗҫех тӳрленеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра республикӑра пурӗ 14 000 тӑваткал метр ытла шӑтӑк-путӑка сапланӑ. Ӑшӑ ҫанталӑкра технологисем те улшӑнаҫҫӗ. Хальтен кунта сахал ҫынсен йышӗпе ҫырлахмалла. Чи малтан шӑтӑка вӗртерсе пучакран тасатаҫҫӗ. Унтан битум хутӑшӗпе саптараҫҫӗ те пысӑк пусӑмпа вакӑ чул хураҫҫӗ. Компрессие пула каток кирлӗ мар кунта. Анчах та шӑтӑк 5 сантиметртан тарӑнрах пулсан ун тӗпне малтан чул хумалла. Пӗр сменӑра 100 тӑваткал метр ҫула тирпейлесе пулать. Ҫул-йӗре сапламалли хатӗре вакӑ чула, хӑйӑра йӑлтах Уралтан кӳрсе килеҫҫӗ. Республикӑри кунта усӑ курма юрӑхсӑр. Ҫавӑнпа та ҫул сарма, ӑна юсама пысӑк укҫа кирлӗ. Иртен-ҫӳрен машинӑсене вак чул пырса лекесрен асӑрхаттаракан ҫул паллисене кӑларса хунӑ. Ҫавӑнпа кунта пӗчӗк хӑвӑртлӑхпа ҫӳремелле. Тин ҫеҫ сапланӑ ҫула 3-4 кун кантармалла. Ку ҫул лаптӑкӗнче вара автопавильона хӗрсе кайсах сӑрлаҫҫӗ. Пурӗ вӗсене республикӑра 800 ытла вырнаҫтарнӑ. Сарӑпа хӗрлӗ сӑрӑпа капӑрланнӑскерсем таҫтанах курӑнаҫҫӗ. Пирӗн пӗр павильон сӑрласси вӑл где-то 25 минута лайӑхлар. Ну, сӑрлам тесен ҫавӑн пек сӑрлатпӑр. Полчаса самый нумай. 20. Япӑх ҫанталӑк чухне те тухать-и эсир? Япӑх чуне ҫук, япӑх чуне краска лармасть. Хӗвел ҫавӑн пек ҫанталӑкра кӑна тухатпӑр. Регина Кубайкина, Антон Вовк, Республика.